Abantu asehlalani phansi fast bendasisidiscuss fast lento ye-ad hoc committee. Niphi manje asigaslight ye-ad hoc committee. Ad hoc committee yasigaslighter namhlanje. Mamelani into yenzekayo. So i-ad hoc committee bihleli ke namhlanje bikhe yatrenda masapha ezinsukwini. Kwabe kusithiwa into nokubana naku i-draft report iphumile kwathini and le report iphumileyo ithi wonke umuntu akanatyala kwathini. Nyhani ndathi ndisajongeleyo bantu asetyurukudu lo utshaya ibenzina uma-briefcase Father Adams like wow abesithi into nokubana niyibonile ngosiripoti ye-ad hoc committee iyatsho into nokubana asinatyala yonke laa nto ibithethwa nguGeneral Mkhwanazi ebetshaye ibenzina kwathini ayikho yonke loo nto kwathini yava kutsho uba-briefcase sharp chomi hayi ke saba-disappointed ndithi oyini ndiya-understand into nokubana bekusemagezeni phaa but bendibathembile yini undidisappointa kangaka kwathiwa hayi mina siyazi na ube-expecte ntoni from uday one kusemagezeni phaa sharp chomi. So ke ngoku after loo nto leyo ye-disappointment yam baye ke ngoku badibana namhlanje phofu ndibaxelela into yokuba guys kuzawufuneka nidibane and ke ngoku nidibane phambi kwam ndizo-understand into yoba kwenzeka ntoni apha. Sharp chomi badibana ke namhlanje hayi sharp avule kuchairperson athi uchairperson into yokubana kukho izinto bezikhoyo kwi-media and then i-members of the public are under the impression that kukho i-report ephumileyo kwathini ufuna uashora i-members of the public into nokubana akho report iphumileyo. Uthe esathi akho report iphumileyo wabesithi uSikhosana tshe ndifuna sithetha ngale report tshe ndifuna mandisithethe ngale report kwathini yebantase yadiscuss ireport le draft yale report yadiscuss kodwa utshe besithi akho draft ya report kwathini yazi ntoni basigaslight abantase. Sharp chomi okay ke ndamkela ke into nokubana okay ngoku sidiphu siphakathi sidiscuss into ye-report. Sharp abantu beza nee-points zabo ke into nokubana no bona bazenzile ii-submissions zabo but zaya ke ngoku ku-content team. I-content team ke ngoku yiyo le buyana le draft and ke ngoku bona bafila ingathi ezinye zezinto ezibhalwe i-content team apha azi-express kakuhle le nto bona bayibhalileyo yaqonda bantasi yabo. So basically bazifake i-filter. Sharp chomi hayi nyhani kungqinelwane ke apha into nokubana hayi nyhani zifakwe i-filter kwathini no i-content team kuzawufuneka ibuyele umva iphinde isebenze kule nto yale draft yesithathu ke le kwafuneka ibuye le bisenziwe biyi-reviewer namhlanje yes-3 watsho uzawufuneka i-content team iphinde ibuyele iyojonga le nto yale draft kwathini. Sharp chomi hayi nam ndabangqinela ngqomba hayi kaloku sala if ever abantu basubmithile izinto and ke ngoku abazibone izinto abazisubmithileyo it's only fair into nokubana i-content team ihambe iphinde iyosebenza kule nto yaqonda because wenze ne-point I think it was uSikhosana othe into nokubana no uNomvalo wayekhe wayifuna i-section 27 kwathiwa izawusendwa dololo till today yaqonda wathi beyibhalile loo nto phaa into nokubana oko bebelinde i-section 27. Sharp chomi like zatsho mani ii-political parties ezinintsi into nokubana no nyhani izinto ezinintsi esizithethileyo azibekwanga kakuhle and ngoku bafuna nalaa nto into nokubana kufuneke I think it was from the ANC into nokubana kufuneke wonke umntu like kubhalwe into yokubana i-DA it kubhalwe i-EFF it yabo hayi sharp chomi. So hayi wonke umntu ke bantase waba ngathi u-in agreement uyaqonda kwaqala ngokwaliwa phofu kuliwe zisasuka ungacimba fanisa uba kuliwe mna ndithetha ngomlo emva because andifuna into ebi-important kule video ibe ngumlo. Uliwe zisasuka kulwa lasisiwe i-EFF uthi into nokubana kule report le draft report kubhlu yabantase danyazani fast kaloku ningalibali usherisha ividiyo sanuba nomona ngam sherishani fast makudanyaze ndibone ubhlurhwe andiyazi xa kubhlu kuthiwa kubhlu ntoni but kubhlu kunjalo bantasi yonke into ephaa ye-DA wabesithi uSikhosana ngqinelana nawe sikhona isandla sikajambasi kule nto kutsho uSikhosana
kuthiwa sikhona isandla sikaJambas. Wathi sithi utshe guys akho sandla sikaJambas. Kwathini kwathiwa sikhona, siyamazi uJambas and siyamazi xa efake isandla. Ndathi Jesus, wangena namagogo e-DA ungasoze ayiyeke into. Wabe sithi namagogo nto yokubana ndiyavuya ibe kanti thina siyi-DA sihleli nje sisengqondweni yakho, wena siswe i-EFF. Wathi lasise i-EFF, uthule wena magogo, yeyi nina niyazi into ibipha. Zathi bantu sesisajongeleyo kwathiwa Honourable Souls. Honourable Souls nguye bengekavoti ke kuyonke le nto yoba i-draft mayibuyele emva iphinde isetyenzwe because khange like ba ifiltarishwe kakhulu, so mayiphinde ibuyele umva. So uSouls ke ngoku kuthiwa Honourable Souls into yokubana makakaphefumle kule nto. Yeyi uthe esathi uSouls, thank you chair and honourable members. Wathi uSikhosana, point of order chair, point of order. Kuthiwa i-point of order yantoni iSikhosana esabulisa umntana abantu? Wathi ingxaki ndiyamazi uzawuthini into engekhoyo, ingxaki ndiyamazi already. Waqhubekeka uSikhosana lo mntana uSouls wathi into yokubana no, mna andingqinelani naba bantu bathi into yokubana le nto ifiltarishiwe, kwathini in fact le nto leyo ibhaliwe content team zenziwe submissions, zibhaliwe submissions i-content team. Kwathini yo wangena lo EFF wajonga apha wena, jonga apha khaladi mas, jonga apha wena phofu ngamakhaladi boyi-2. Jonga apha wena ndiqhele kakubi wena, qhele kakubi because ndiyakuxelela into yokubana khange sithi into yokubana i-content team ayizibhalanga into zethu, qha sithe ifiltarishe too much. Kwathi uyathanda uzenza clever wena, uyathanda. Wathi uSikhosana uyathanda nyani uzenza clever. Wathi usho uzenza clever kakhulu lo. Bandase ekushoda banyola. Uthe esithi Souls, guys, the point I was trying to make, kwathiwa thula. Wathi esithi chairperson, guys, apologizani. Kwathi sizo-apologize, yageza lo. Kwathi ubukhe wambona uTwitter wakhe. In fact funeka ndiye kuTwitter kaSouls khe ndiyobona le nto ibona inkulu kangaka ibona nguSikhosana. Le nto inkulu kangaka ibona nguSikhosana khe ndiyoyijonga. Wathi ubukhe wambona uTwitter wakhe lo. Kwathiwa uyageza, zithethele wena ungazithetheli sonke. Bantase yena nani. Umbuzo ke umbuzo serious. I-ad hoc committee, well, xa as i-political party ninikwa i-space epalamente kuthiwe no kuzawuvunyelwa abantu ababini, for instance kwi-political party ndonokubana bangene epalamente, kutheni le nto bantase aba bantu bangaqale basiwe like kwi-training, like babe ne-executive presence, yabona bantase, and then batitsho nento nokubana epalamente oku noku awukwenzi, oku noku uyakwenza. Uyaqonda xa uthetha awuthethi nje nanjani nabantu, uyaqonda awuthethi nje nanjani na, awukho semithingini yasezimbacwini apha, usepalamente. Uyaqonda awukwazi nje uhawula abantu ubabiza abantu all sorts of names. I think ucheck kulaa meeting uthe maku-apologize twice abantu abadala adatha omnye umntu into nobana apologize nibadala. Hayi guys, no. I-MPs azikwazi uziphatha, i-MPs azikwazi uziphatha. Kufuneka before i-member of parliament ithathwe ingeniswe epalamente i-undergowe i-training enkulu enintsi, simbone into nobana lo mntu uyakwazi na ukuzi-expressa. Because if uyakwazi into lomana xhumaxhume wenza imatshi ucampaign wenze yonke laa nto, it doesn't mean into nokubana uzawukwazi uzi-expressa. Xa usepalamente you are representing us. We want somebody who's gonna be able to express izinto esifuna azi-expresse thina. Niyaqonda? Guys, we cannot have le level, le caliber ye-MPs esinayo. Guys, guys, ndisitsho nje andiyomemba yepalamente but ndiyabona into yokubana kuyahawulwana. Even mna xa ndithetha nani apha kule channel yam awusoze ndithethe nani nje nanjani na,
ndinazi into yokubana ningoomama nootata ebantwaneni benu, ningoo-husband and wife ebantwini benu. Ndinihawule njani? Hayi guys, ithetha nee-MPs ayikho leya into.